Sir Anerood Jugnauth e Lady Jugnauth, bann kamarad minis, depite, bann kamarad de PMSD, Mouvman Liberater, e tou bann manm de SAJ Fan Club, e tou bann distinge invite. Dabor, les mo remersie ankor enn fwa, parski li vinn enn tradision ki SAJ Fan Club regilierman selebre laniverser de Sir Anerood isi mem. Donk, ankor enn fwa, mersi e sirtou bravo pou sa, mo bizin dir, enn bel lorganizasion, hein, avek bann entertainment, mo krwar ki pou fer nou res la, petet nou pa pou ale. Me mersi ankor pou sa. 85em laniverser de Sir Anerood Jugnauth. E dan ki kontex, silvouple? Siziem fwa Premie Minis. Se zis Rambo ki kapav fer enn rekor parey. Kone, li anmemtan enn gran plezir ki mo partisipe zordi a sa aktivite la. Mo osi, mo bien emosione parski se laniverser mo papa. Me mo panse, me mo panse Sir Anerood Jugnauth li enn papa pou lanasion morisienn. Devan nou, nou ena enn gran moniman ki fer lafierte, biensir, li fer lafierte du MSM avan tou, me li fer lafierte de Lil Moris, li fer lafierte de lepep morisien. Parski kan nou get so parkour, Sir Anerood Jugnauth so parkour, li finn enn parkour inik. Li finn enn politisien or pair. Parski nou finn viv avek li, nou finn kotway li, nou kone e nou kapav temwagne zordi ki manier dan so lavi li finn enn om de konviksion. Li finn enn dimoun ki finn toultan ena enn sertenn nonb de prinsip, e toultan li finn get lintere pei. Zame li finn met so lintere personel divan. E mo kapav dir, li finn touzour azir kouma enn bon per de fami. Tou bann kamarad ki konn Sir Anerood kone ki li enn dimoun bien, bien sinp. Parfwa, inpe tro sinp mem, sirtou pou sa pozision ki li pe okipe la. Dayer, li ti prezidan Larepiblik, li finn res touzour parey, sinplis. Kouma kamarad Dokter Khodabaccus inn dir, tou dimoun konn so fransiz. Kar seki li ena pou dir ou, seki sort dan leker, li dir ou kare kare. Me selman, sa fransiz la, se sa ki finn amenn lepei, e se avek sa fermte la ki pei la inn ariv kot li ete azordi. E li enn dimoun ki, dan ninport ki sirkonstans, kan ou get li, li inspir ou konfians. Kan li donn so parol, li touzour respekte so parol. E zordi, ankor enn fwa, nou pe trouv ki manier ansam nou pe travay avek li pou nou al realiz sa vizion ki li finn ena pou lezane avenir, pou nou tir Lil Moris depi dan trou kot li ete e pou nou amenn li a enn lot nivo de progre e de devlopman. Les mo dir kelke mo, sirtou bann kamarad Lalians Lepep ki finn temwagne. Kan nou angaz nou plennman dan kanpagn, nou finn trouv avan tou kouraz de Sir Anerood Jugnauth. Nou finn trouv so determinasion. Malgre so laz, ena adverser, sirtou, anfin, bann adverser la, mo panse zot ti bizin get enn tipe zot mem dan laglas avan zot koze. Me kan, Kan zot ti pe koze pandan lakanpagn, avek kel mepri, kel mepri zot ti pe koz lor laz enn Sir Anerood Jugnauth. Me nou trouve ki manier, avek so kouraz, so determinasion, e sirtou lepep finn krwar dan so sazes. E sa viktwar de Lalians Lepep la finn enn gran parti laviktwar de Sir Anerood Jugnauth. Les mo dir enn ti mo lor listwar, parski mo pa pretann pou dibout la pou fer kouma enn ansien kamarad ti abitie koze, li koumans touzour par rakont listwar. Hein? E kan mo pou dir sa, mo pa bien, mo pa anmerde ditou pou dir sa. An 1963, Sir Anerood Jugnauth poz kandida eleksion zeneral a laz de 33 an. Kandida IFB, e li al manz kont kisannla? Bannla ti apel li lion sa lepok la, Anand Vijayadhar. E boukou dimoun ti dir, be pena eleksion isi, Larivier di Ranpar. Vijayadhar pou gagne par bann longer, enn distans. Rezilta vini, Sir Anerood Jugnauth eli. Me mo santi enn similarite 2014. Ankor enn fwa, Rambo vini, konbien dimoun ti pe dir, be, e bann dimoun laba, ou kone kouma zot ti pe koze. Kan ou ti pe tann Bérenger Ramgoolam, e sirtou zot gourou, Rama Sithanen, ki ti met 40 poursan, 40 poursan dan enn computer. Zot ti pe dir 80 poursan, me 60 zero. 2014, ala Rambo vini, kont tout atant de sa bann dimoun la, me par kont, dan sirtou lexpektasion de lepep, ala ankor enn fwa, nou balie karo e Sir Anerood, sa kou la, Premie Minis, ankor enn fwa pou la siziem fwa. E, kone, zordi, kan mo pe pran laparol isi, mo pe fer enn ti refleksion kan mo pe vini, mo pe dir sa landrwa la. Enn landrwa pe vinn de plis an plis koni sa, hein? Roche Noire. Nou tou kone, nou tou kone a kelke lie disi, ti ena enn peser, kelke tan de sela, ki ti pe fer enn lasirenn. Hein? E nou tou pou rapel ki manier isi mem, lor sa lestrad la, Paul Bérenger ti pe fer bann diskour faramine. E les mo fer zot rapel. Mo pran enn tipe zot letan, mo espere zot ena enn ti pasians. Les mo sit zot, parski mo kone e momem, mo ti'nn bliye sa bann parol ki Paul Bérenger ti koze isi. Les mo sit zot enn ti extre. Li ti dir, a lokazion de laniverser de Sir Anerood Jugnauth, ki Parti Travayis finn amenn enn kanpagn, enn propagann fasis pou esey efas lakontribision de Sir Anerood Jugnauth dan devlopman e progre di pei. Li dir, li ek Sir Anerood, MMM ek MSM, nou finn sov sa pei la an 2000 a 2005. E li dir, li retenir ki kantite Navin Ramgoolam inn mank di respe Sir Anerood Jugnauth, e ki zame li napa pou bliye sa. Anfin, zame, nou pa kone ki interpretasion ena pou li. Apre, li al, li kontigne, li dir, nou finn fer enn zafer extraordiner ki nou pe al refer ankor, setadir remake pou refer seki nou fer 2000 a 2005. E li dir, lor Navin Ramgoolam, ou tande kouma li koz lor Sir Anerood Jugnauth, lor Pravind Jugnauth, lor MSM, san MSM li ti pou tase an 2010. E, silvouple, mo met lanfaz lor la. Li dir isi avek enn ton li pou peye pou sa malonette la. Atann, atann, ena enn lot ti bout ankor li dir. Li dir, mo'nn bien reflesi, mo'nn bien kalkile, e kan nou get sirtou kouma Navin Ramgoolam depi 2005, kot li'nn amenn sa pei la, be nou, nou bann patriot, li ek Sandy Boodjugnath, nou bann patriot, nou kontan nou pei. E se pou sa ki mo'nn al get Sandy Boodjugnath a Réduit, kan li ti ankor prezidan de la Repiblik. E mo dir li ki nou ena enn devwar pou sa pei la. E mo bizin dir, Sandy Boodjugnath finn ena kouraz. Bizin ena kouraz, bann mo ki li servi. E li salie sa kouraz de Sandy Bood pou ki li'nn demisione e li finn vinn zwenn li a nou pou nou amenn sa konba pou nou sov nou pei. Sa se bann parol de Paul Bérenger. E li dir, li met 2000, nou pran enn nouvo depar. E li dir sa zour la, nou nouvo slogan ki ete, bizin vre sanzman. Alor, li ti pe prevwar enn bate toufe a Navin Ramgoolam, e li dir se sa pou mo kado a Sandy Boodjugnath. Me lor la, se pa li ki donn kado la, se lepep ki donn kado la, e li donn li osi enn bate toufe. Me selman, ou kone, zordi nou pe rezwir antan enn laniverser, me kouma Sandy Bood inn dir lot zour la dan parlman, sa se enn traizon du siècle, sa. Enn dimoun ki aswafe de pouvwar, ki pa finn ezite, ki get zis so lintere personel e ki finn bliye sa bann diskour ki li ti fer isi la. E mo les lepep tir zot konklizion kan nou trouv sa zimaz kot li ti pe fer Sandy Boodjugnath manz gato laniverser. Sa, mo pa krwar ki li ti pran plis komanter de nou. Me selman, sa zour la li fer enn joke. Parski Sandy Bood enn zour dan enn miting ti dir ki la kot Navin Ramgoolam ete, li pe asiz lor enn tawasoul. E Paul Bérenger vinn azout so bout, li dir, nou, antouka, nou pou donn tou koudme, nou pou ale pou ni sakenn pou soufle, pou fer tawa la vinn pli so. Me zordi, li ki lor tawa so zordi la. E mo pou dir Ayman, nou pou donn twa koudme, nou pou soufle, pou ki tawa la vinn pli so ankor. Tou bann invite, zot inn trouve ladiferans apre 3 mwa ki nou finn pran pouvwar, malgre leritaz ki nou finn gagne. E mo pa la pou al enimere, tou dimoun kone sa. Bann, pa zis leritaz, me selman bann kiksoz ki sipoze inn fer, bann infrastriktir, bann proze d'infrastriktir ki pe degringole. Me selman nou, nou pou al relev sa defi la. E zordi, dimoun pe trouv ankor plis bann vre vizaz de lion. Kan sirtou nou finn trouv ki manier. E dayer, petet nou poz nou lakestion, tou sa bann proze ki pe ekoule la zordi. Me zordi, nou, kan nou pe trouv kaskad biye, hein, ki pe ale kouma dan larivier, kan ou ouver laport, kot ena sertin dimoun. Ki manier zot inn zwir, pa ankor fini, kapav ena ankor. Me ki manier zot inn zwir, e ki manier laont lor zot, kouma Bérenger ti dir, laont lor zot, hein? Inn servi pouvwar pou abize, pou pran plezir e pou mem exploit madam ek bann zenn fi. Sa ki apel vre laont. E laont lor selwi ki inn al asosie li avek sa kalite dimoun la, malgre ki ti pe denons li. Me lepep inn pran tou sa an konsiderasion. E lepep inn donn zot rakle ki zot bizin. Azordi pe dir kwa? Kan ena dimoun pe kit zot, zot pe dir bon debara. Zot pe dir franmason ki pe fer sa. Zot pe dir ki lapres inn vinn isterik, lapres ki pe mont kabal. Me les zot kontigne nwaye. Me nou selman, se pa sa ki fer nou rezwir. Nou, nou ena enn travay, nou ena enn mision, e nou ena avek nou Sir Anerood Jugnauth, nou ena Xavier-Luc Duval, Ivan Collendavelloo, PMSD, Mouvman Liberater e le MSM, e avek Sir Anerood kom enn bousol ki pe gid nou pou fer le travay ki bizin, nou tre konfian ki nou pou amenn Lil Moris a sa lobzektif ki nou finn fixe la. Donk, mwa osi, o non de zot tou isi, o non di MSM, mo swet a Sir Anerood Jugnauth long vi, boner, prosperite e sirtou meyer sante. Bon aniverser ankor enn fwa.